Sevimli anaçığım, men sevem seni. Yüregimde er daim seniñ suretiñ. Mayskaya mektebiniñ başlanğıç sınıflarında qırımtatar tili ve edebiyatı ocası Dilâra Mustafayeva özüniñ şiirini oquy. Onı oca öz anasına bağışlağan. Onıñ icadına İcatlarımıznıñ tili ocası adlı halqara yarışta yüksek qıymet kestiler. Müellif şiirleri nominatsiyasında o Gran-pri mukâfatını qazandı. Altıncı fevral künü anamnıñ doğğan künü oldı ve men anaçığıma şiir bağışlamağa istedim. Böyleliknen Anaçığım degen şiiri dünya yüzüni kördi. Şiiriyetnen Dilâra Mustafayeva daa balalıqtan meraqlanıp başladı. Öz eserlerinde o ana Vatanına ve tuvğan tiline sevgisini aks ete. Kelecekte öz şiirlerini neşir etmege niyeti bar. Menim talebelerim, menim balalarım, elbette menim Vatanım ve ana tilim. Çünki Vatanımnı da, ana tilimi de men pek sevem. Mayskaya köyüniñ mektebi daa bir mukâfat elde etti. Açıq dersniñ fragmenti nominatsiyasında qırımtatar tili ve edebiyatı ocası Elvina Kurtnezirova ekinci yerni qazandı. Ders bizim yazıcımız Asan Sabri Ayvazovğa bağışlandı. Anda oca talebelernen beraber Neden bu alğa qaldıq pyesasını talil ettiler. Biz balalarımızğa eñ birinciden ana tili ocaları olaraq bizim tuvğan tilimizge ürmet, sevgi duyğularını aşılamaq kerekmiz. Çünki belli ki, bu bizim şimdi eñ büyükten büyük meselemiz, problemamız. Yaş nesilimiz tilimizni bilmek, onıñnen ğururlanmaq kerekler. Elvira Kurtnezirovağa dersni yüksek seviyede keçirmege 12 yıllıq ocalıq tecribesi yardım etti. O, eñ zemaneviy usullarnı qullandı. Klaster usulını qullandım, keys usulını qullandım. Demek, böyle usullar daa da meraqlı ete dersini ve bizim balalarımız daa da büyük meraqnen derske kirişeler ve cevaplanalar. Ecatlarımıznıñ tili yarışı dört yıl evelsi Tuvğan tillerge qol tutuv fondu tarafından teşkil olunğan edi. Şimdi o halqara seviyede keçirile. Bu vaqıt devamında iştirakçilerniñ sayısı üç yüzge yetti. Öz halqlarınıñ tilini saqlanuvı oğrunda çalışqan ocalar Rusiyeniñ çeşit regionlarından, Gürcistan ve Ukraina memleketlerinden toplandılar. Er yıl yarışta yañı nominatsiyalar peyda ola. Endi talebeler de iştirak ete bileler. Mayskaya mektebi de bu yönelişte faal azırlıq köre. İştirak etmek kerekmiz mundayın, bundayın konkursta, çünki o konkurs bizge, dinimizge de yaqın, bizim ruhımızğa da yaqın, çünki bizler özümizniñ balalarımızğa qırımtatar tiline sevgini aşlamağa isteymiz. Biz isteymiz, ştob, nu, bizim balalarımız ana tilini ögrensinler. Bu yarışta iştirak etmege istegenler arasında ekinci sınıf talebesi Emil Mustafayev. O pek faal talebe, muzıkal mektepte tasil ala ve qırımtatar tilinde şiirler oqumağa seve. Tuvğan tilim, güzel tilim, kene yaşa, Yurtqa qaytıq seniñ birge yıllar aşa. Sen bar ekeç, ölümge iç baş bermemiz, Topraq degil, duşmanğa bir taş bermemiz. Mektep ocaları endi on talebeni seçtiler. Şimdi beraberlikte faal sürette yarışqa azırlanalar. Martnıñ beşinece öz işler yollanılacaq. Naciye İsayeva, Sultaniye Seytakayeva, Asan Zivadinov, Millet içün.